Kui su ema sulle ütleb, et sa oled ilus, siis maksab seda infot kontrollida. Infot on liiga palju, siis ei jõua keegi seda hinnata ja algavad probleemid. Enamik neist algabki sellest, et inimesed usuvad igasugust jama. Viiruse eest võid ära joosta, sulgude ja minna peitu. Info eest pääsu pole, ta jõuab sinuni igal juhul. Koroona ajal jama uskumine võib olla veel hullem. See võib tappa. Haridus mõjutab. Mis on teie infoallikad? Kas te usute Eesti või Vene infot, kaardipanijad, erakondlike portaale, teadusartikleid või mida? Maskid tekitavad aju kahjustus, Seneca tapab. Vene vaktsiin Sputnik on maailma parim, sest on tehtud meie kliimavöösse jaoks. Ja pannakse teiste kiiped, juhtuda teie aju. George Sorosse vaktsine või pannakse teiste kiiped, juhtuda teie aju. Umbes 30% usub sarnaseid lugusid. Eks see tähendab? Meil on probleem. Mis on vaktsiin infohaiguste puhul? Ainult õppimine, haridus, lugemine. Ainult õppimine, haridus, lugemine. Et mitte rolliks jääda, pakun 5 küsimust, mida kuuldava kohta küsida. Kes on selle uudise tootnud? Millise professionaalsusega see on tehtud? Kas on põhjendatud argumentide uuringutega? Mis on selle uudise edastamise motiivid? Kas ma tekitan paanikat või probleeme, kui ma selle uudise edasi saadan? Kas neid väiteid saab kontrollida kuskilt mujalt? Ainult õppimine, haridus, lugemine.